siin on Eoslipi videoloog, esimene sissekanne. Kõik algas juba Eos Deborist, sest ma unustasin eile passi võimu Koplisse. Take 3. Häid kaadrid on raske saada. Teeme pausi. Okei, teeme pausi. Kas tuleb? Kas on korras või? Võib panna selle tooleti kinni, mis sa tahad, et sulle... Minge te kõik Hesburgerisse. Saatan saadab kõik Hesburgerisse. Mega ainet. Mul taha keyboard on. Kuulge pange metronomi. Kaur on annud diktit. Vaata jääb pähe vaata siis. Ma ei saa plaadi anda, see on päris hea bänd. Päris hea bänd. The Metronomes. See kõlab nagu mingi inglise indikas. The Metronomes. The Metronomes. The Gnomes. Gnomes. Kõik on sulle rütmist välja.